Lectio actum apostolorum, in diebus illis Philippus descendens in civitatem Samarii predicabat illis Christum. Intendebant autem turbeis quae a Philippo dicebantur unanimiter, audientes et videntes signa quae faciebat, ex multis enim eorum qui habebant spiritus immundos, clamantes vocem mania exhibant. Multi autem paralytici et claudi curati sunt. Factum est autem manium gaudium in illa civitantem. Cum autem audissent apostoli qui erant Hierosolymis, quia recepit Samaria verbum Dei, miserunt ad illos Petrum et Ioannem, qui cum descendissent, ora verunt pro ipsis, ut aciperent Spiritum Sanctum, non dum enim super quemquam illorum venerat, sed baptizati tantum erant in nomine Domini Iesum. Tunc imposuerunt manus super illus, et accipiebant Spiritum Sanctum, Verbum Domini, Deo gratias.